canta el mar sobre olas de miedo, canta el viento en arenas de sal, canta el vacío en la flor del desierto, canta las huellas y canta el azar, canta el mar sobre olas de miedo, canta el viento en arenas de sal, canta el vacío en la flor del desierto, cantan las huellas y canta el azar. Mar grotesco, mar de cieno, mar de fango, mar relámpago, mar de piedra, mar de cuarzo. La luna bate su luz sobre huesos de océano, la luna rompe su arado en tu mejilla de cobre, epopélica, poética, melódica, sonírica, epopélica, poética, melódica, sonírica, epopélica, poética, melódica, sonírica, epopélica, poética, melódica, sonírica, epopélica, poética, melódica, sonírica. Desmenuza sus espejos en la costa, los marineros la contemplan, enloquecen, se enamoran, follan a ras de agua, partículas de chispa galáctico, fuego artificial. Epopélica, poética, melódica, sonírica, epopélica, poética, melódica, sonírica. Epopélica, poética, melódica, sonírica, epopélica, poética, melódica, sonírica, epopélica, poética, melódica, sonírica. Nuestro tubo de escape lleva hilado a Orión. Rajar las ventanillas de cuero, penetrar la eterna vagina dentada, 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 sonírica, poética, raícica, sonírica, poética, raícica, sonírica, poética, raícica, sonírica, poética, raícica. Canta el mar sobre olas de miedo, canta el viento en arenas de sal, canta el vacío en la flor del desierto, canta en las huellas y canta el azar, canta el mar sobre olas de miedo, canta el viento en arenas de sal, canta el vacío en la flor del desierto, canta en las huellas y canta el azar. Encarna el poema al poeta en espiral. El poema puede ser el poeta y la mente del poeta, encarnación del poeta mismo. Y puede no ser ya el poeta el que encarna el poema, sino el poema el que encarna el poeta. Puede ser el poema encarnación de la agresión del poeta que raja el hielo con una cerilla ardiendo, derritiendo con rabia los glaciares, contribuyendo con su sombra a la sombra del inconsciente colectivo. O hacer del poema flores que hacen el amor a un labio abierto. Puede el poema ser el viejo tronco seco sobre el que se posan nalgas. Puede el poema ser un espejo, ser el cielo inconmensurable de la mente misma del poeta, la mirada al desnudo que no busca el reflejo. Y entonces podría ser el poema un palo santo que llama las almas a la canción, una palanca que empuja y abre las oscuras puertas metálicas del ego y el duro caparazón de cuero por el que muchos murieron durante siglos buscando gloria. Si pudiera el poema, desnudo como el poeta, pronunciar un sueño que desprestigia a los locos que no somos y que creemos ser, que nos arrodille el poema, que nos haga caer al suelo sin espacio más allá de los cuerpos, que nos haga caer en un abrazo de puntiagudas y dolorosas esquinas que se clavan en los ojos de los hombres. Si pudiera el poema mostrar al poeta la verdad de la locura que tantas veces creyó que haría la vida más soportable. Si pudiera el poeta desnudarse ante la mirada del poema, que es el poeta mismo encarnado, y asumir la locura como lo que es, un concepto más sobre el que no sabríamos decir otra cosa. Entonces, el poeta,
con su mirada abierta y sangrante como el poema mismo, abierto a su pasión, abierto a la agresión del mundo, abierto a su agresión propia, a la polinización de la polución, del ruido, del mundo no reconocible, asume que la poesía nunca dijo que nos haría la realidad más leve o pesada, que la realidad tan solo sería lo que es realidad misma y que el resto solo depende del poeta encarnado ante el mundo como poema. El poema se manifiesta como un fenómeno más del poeta, de su mundo y de la realidad misma. Si el poeta, sabio ignorante de los siglos de la palabra, se enfada con el mundo porque lo que sucede no es lo que desea y se frustra porque el mundo no es lo que él piensa que ha elegido y el conocimiento de su frágil belleza le perturba, lo escribe en el poema le encarna, le derrumba, le eclosiona, ante el mundo muestra desnuda su erosión. El poeta siempre quiso ser caballo que vuela en dirección al sol, ser el jinete y el corazón que ríe, ser las lágrimas y el jadeo de las musas y entrañas en orquesta y trasero de percusión. Siempre quiso montar los perros que aullaban a la luna en las noches en que no alcanzaba a verla y reflejar su luz clara y directa sobre los cántaros sin número de la tierra. Sin saber muchas veces que el poema le encarna, le expone, le arremete contra el muro y la artillería, el poema le desnuda ante el mundo, le deja perplejo, visible, vulnerable, y creía poder salvarse a sí mismo fuera del mundo, encerrado en las imágenes de su diván. Pero no hay poema fuera del mundo, ni poeta fuera del mundo. Y al final, desnudo, débil y frío, o en pie recto, victorioso, mostrándose sin miedo, sin nada que esconder, el poeta no tiene más opción que comprender, no tiene más opción que comprender, no tiene más opción que comprender que su percepción, su encarnación, su mente, todos ellos reflejados en el poema, dependen solo, únicamente del mismo y no de otros clavos, martillos y cruces, como pensó durante siglos, creyendo ser elegido, bendecido por los dioses como otros estúpidos mortales. La sobriedad. Podría esta noche la sobriedad. Podría esta noche la sobriedad llevarme muy lejos, la sobriedad, la sobriedad, la sobriedad, la sobriedad, llevarme muy lejos, la sobriedad, podría la sobriedad. Deseo, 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 deseo de hacer, deseo de mearme en el metro, deseo mearme en el metro, aquí, aquí, deseosa, en el metro mearme. No me bebo, no bebo, no me bebo, no bebo, no me bebo, no me drogo. Dos tipos dormitan delante de mí o miran al techo con los ojos rojos, fumetas, fumetas. Quiero mearme, quiero mearme, quiero mearme, aquí, quiero mearme. Podría la ebriedad, podría la ebriedad, podría la ebriedad esta noche llevarme muy cerca, muy cerca, la ebriedad del silencio, la ebriedad, una herencia instantánea, un solsticio pequeño, un resto de poniente, memeo, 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 un pis chiquitito para dos hombres que duermen, un pis chiquitito para dos hombres que duermen, y la ebriedad como humo, la sobriedad, su descripción como huella, su impronta como eructo, sus restos como esencia, dos tipos fumados, el aburrimiento, el aburrimiento, el aburrimiento, podría bien llevarme esta noche muy lejos, bien podría llevarme muy lejos, bien podría llevarme el aburrimiento, el aburrir la estupidez, el aburrir el desprecio, podría llevarme esta noche muy lejos, bien podría llevarme muy lejos, bien podría llevarme a decir, a buscar el tropiezo, a callar y tocar lo perplejo, acariciar como pluma el hálito de un bostezo, y lo cuento, que podría bien llevarme muy lejos, que podría llevarme muy lejos, que podría, memeo, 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 memeo de nuevo, memeo de nuevo, memeo, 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 la sorpresa podría esa noche llevarme muy lejos, bien podría llevarme muy lejos, bien podría llevarme muy lejos, si no cuento con detener el cortejo que infunda el miedo al interior del espejo, porque lo veo y oigo su eco y soy yo, y con mi herida iluminada soy yo, y con mi herida iluminada, y mi herida iluminada, mi herida iluminada, y que venga el ejército y con recortadas me ponga en línea de fuego a la sobriedad, bien podría esta noche llevarme muy lejos, bien podría llevarme muy lejos, bien podría llevarme al interior del espejo donde el silencio me hace ebria y en su queja estoy yo, y con mi herida iluminada estoy yo, y con mi herida iluminada estoy yo, con mi herida iluminada, y memeo, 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 y mi herida iluminada, memeo,
en mi herida iluminada me veo, en mi herida iluminada, en mi herida iluminada, bien podría esta noche llevarme muy lejos, bien podría llevarme muy lejos, bien podría llevarme muy cerca, llevarme en su percha ese enorme telar, el agujero diminuto, el ombligo de la luna, el insecto que me acaba de picar, que venga y me devore, que venga y me devore, que venga y me devore, para llevarme muy lejos, para llevarme muy lejos, que venga y me tueste sobre la cifra de un leño, y como podría la sobriedad llevarme esta noche muy lejos, bien podría llevarme muy lejos, bien podría, me meo, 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 me meo. Los tipos fumados duermen y miran el techo, baja un riego por mi media, fecundo el suelo, y un loco lo confunde con cerveza, viene a lamerme como un perro las heridas abiertas y se hace un feto entre mis pies. ¡Jo, qué calor! Voy acabando con este poema que se llama El amante es un mandala, su cuerpo es perfecto, bienvenida sea la puerta en tan bella circunstancia. Y va encabezado por una cita del sutra que muestra el camino hacia el despertar, que dice: Manjushri, aquel que ve todos los fenómenos como iguales, no duales, inseparables, posee la visión auténtica. Todos los fenómenos de samsara y nirvana perfectamente puros en la barriga de mi amante. Todos los fenómenos de samsara y nirvana perfectamente puros en el esperma de mi amante atravesando mi garganta. Todos los fenómenos perfectamente puros de samsara y nirvana en el váter de la papa, lugar abastecedor de calor, especias y lavabos para follar, para las almas sedientas de aire y liberación, sublimes váteres cósmicos no disociados. Todos los fenómenos perfectamente puros en los retretes, todos los fenómenos perfectamente puros en una corrida, todos los fenómenos perfectamente puros, quien dijo que no era así. No busques la liberación en las montañas, pues la liberación está en las montañas. No busques la liberación en los prostíbulos, pues la liberación está en los prostíbulos. No busques la liberación en los templos, pues la liberación no está en los templos. No busques la liberación en un camino espiritual, pues la liberación está en el camino espiritual. No busques nada que encontrar u obtener más que tu autenticidad y tu permanencia. Perfectamente pura eres, levantándote por la mañana, removiendo el café con la cucharilla, dispuesta a entrar en la oficina con tu capa protectora invisible. Perfectamente puro eres, con tu esfuerzo por comprender si eres el hombre que realmente crees cuando dejas mujer e hijos tras la puerta. Todas tus dudas, todas tus dificultades para manejar tu propia locura, todos tus miedos, autoengaños, sombras, son el mejor metal que puedes trabajar. Ponte las ropas azules del alquimista. Ensúciate para atisbar el brillo. No conozco mayor acto de compasión que hacer el amor con mi amante mientras mi hija duerme en la misma habitación. Paredes de flujo derritiéndose, energía luminosa. Todos los bebés que no nacerán de nosotros sonriéndonos en las hojas de la noche, apegados a las ramas de la bruma matinal, nos ven haciendo el amor, ansiosos por volver al mundo y que les amemos. Nosotros les dejamos ir, compasivos, con cada nueva oportunidad en la que morimos de placer, perfectamente puros, en ese abismo perfectamente puro, perfectamente pura, me abandono absolutamente. Todos los fenómenos de samsara y nirvana perfectamente puros en la barriga de mi amante, todos los fenómenos de samsara y nirvana perfectamente puros en el esperma de mi amante. No busques el amor en la pareja, pues el amor ya está en cada uno. No busques el amor en una boda, pues el amor no sabe de estructuras. No busques el amor en los velatorios, pues la muerte no participa en los llantos, tan solo participa en la vida como el amor. No lo busques en una familia, no lo busques en un maestro, no lo busques en la meditación, no lo busques fuera, no lo busques dentro. Todos los fenómenos de samsara y nirvana perfectamente puros esta noche en el cuerpo de mi amante. Todos los fenómenos de samsara y nirvana perfectamente puros atravesando con un sexo mi garganta. Todos los fenómenos de samsara y nirvana perfectamente puros penetrándome inmensamente. Ano, vagina, oídos, boca, nariz, mano, llenándome las manos como cestas, llenándome mis manos como cestas, mis manos anchas, enormes, mis brazos de ala curva, acunando todos los fenómenos perfectamente puros de samsara y nirvana. Bienvenida sea la puerta en tan bella circunstancia.